Halo, ol brata na susa long Papua New Guinea. So greetings long yupela olgeta long dispela bikpela Sande we yumi amamas long en, em Sande bilong Pentikos. Em Pentikos Sande, em de bilong mama i karim sios, em yumi ken tok olsem, em birthday bilong sios. Sapos yumi askim sios em husat, em sios em yumi yet. Olsem na ol brata na susa, em yumi amamas long dispela bikpela de bilong Holi Spirit, em i kam daun long ol disaipel bilong Jisas, em Holi Spirit em kam daun long yumi olgeta. Mi inap long tingim yet, taim mi bin stap long Timbunke, taim mi bin stap long Kunjingini, em ol dispela taim em bin naispela taim long mi, moa moa yet long taim bilong selebresen bilong Pentikos. Em bikpela amamas long ol manmeri mi inap long lukim. Ol i amamas nogut tru, na selebretim gut tru. Ol brata na susa, long dispela de bilong Pentikos, em tupela samting em yumi inap long lainim. Namba wan, em yumi mas tingim ol kain kain gutgutpela gutpela samting we God em i bin givim long yumi long mak bilong Holi Spirit. Em Holi Spirit em inapim yumi long kamautim long dispela bilip we yumi gat long en, bai yumi ken mekim samting. Yumi ken mekim wok bilong yumi olsem ol disaipel bilong Jisas. Yumi ken soim dispela Holi Spirit yet em i strongim yumi, em i mekim yumi i strong. Yumi no gat moa pret long autim gutnius. Em gutnius em i stap insait pinis long bodi na blut bilong yumi. Em ol save tok, em stap long blut pinis ya. Em min olsem, em yumi ol Kristen man na meri, bilong wanem yumi inap long tokaut olsem em stap long blut bilong yumi, em bikos long strong pawa bilong dispela Holi Spirit. Ol brata na susa, yumi amamas, na mi hop dispela bilip we yumi gat long Jisas, em i ken kamap moa strong, moa yet long dispela taim we yumi gat long en nau, em taim bilong dispela virus korona ya. Na Holi Spirit husat em i kam daun nau long yumi, i ken strongim yumi olgeta, na yumi ken amamas, na yumi no ken pret, na yumi wokabaut stret. Ol kain kain gift Holi Spirit i givim long yumi. Mi hop bai dispela gift we yumi kisim, em i ken helpim yumi long soim rot long yumi, bai yumi ken wokabaut gut, wokabaut olsem ol disaipel bilong Jisas. Namba wan samting we inap long soim klia olsem, yumi ol lain husat Holi Spirit i givim strong pinis, em olsem yumi harim long gutnius long tude bilong dispela bikpela selebresen. Taim Jisas i tok, em i givim pis, em i givim bel isi long ol disaipel bilong en. Long Papua New Guinea, em wok bilong yumi spredim, givim mak bilong bel isi long ol manmeri. Em bikpela challenge, bikpela challenge long yumi long Papua New Guinea, long spredim dispela mak bilong bel isi. Em stret o nogat? Em i stret ya. Tasol olsem disaipel bilong em, yumi inap long mekim. Kisim Holi Spirit tude, soim olsem Holi Spirit i stap insait long yumi. Em i givim paia, em pawa. Yumi askim God long blesim. Lord i stap wantaim yupela. God em i strong olgeta em blesim yupela, Papa, Pikinini, na Holi Spirit. Amen.